Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. October ni 28 tlawngkai ni hnih zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Tonzang lam an pan. Ralhrang in Ṭhocin khua an urbet, minung 40 lenglo an kai. Ralhrang vanzam bom thlaknak in October thla sungah Chinram ihsin mi pakua lenglo an thi. CDF Hakha in Hakha ah zanvah awi lo curfew an suah. DKBA le ralhrang check gate an kap ih minung pariat an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Ralhrang in Tonzang lam an pan. Chin ramkulh Tidim khuapi ih ralhrang hmunpi ah ralkap kawngsil in helicopter thawn ralhrang an sil khah bet ih Tonzang khuapi la sal dingin hmunram an hei nor zo tiin Tidim ih um pawl cun an sim. Tuihni October ni 28 zinglam nazi 8 hrawng ihsin Tidim khuapi in ralhrang tampi an pok ih Tidim Tonzang lamzin thlun in Tonzang khuapi an hei pan. Ralthuam khal tampi an keng. Tidim Tonzang lamzin ihsin Tonzang lam pan in an run nor vivo ih Zalui lilawn an thleng zo. Zalui lilawn hi Tonzang khuapi ihsin peng 20 hrawng a si. Hmai an nor vivo ding maw, an kir sal ding ti cu theiban a si lo tiin Tidim khuami pakhat cun a sim. Tonzang khuapi cu Chinland Kawngsil in an ukmi a si ih ralhrang in hrilawknak kan tuah ding tiin thu an than zomi a si. Ralhrang in Tonzang khuapi nor dingin Tidim ralhrang hmunpi ah October ni 26 le ni 27 ah khan Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi ihsin helicopter thawn vei 10 rori ralhrang an hon kuat. Cuih tlunah Khaikham lam ihsi khalin hmunram an hon nor ih Sukhin ta an thleng zo. Ralhrang pawl in hmai an nor vivo ding asile an kap aw tengteng ding ih mipi lam khal kan ralrin cia a ṭul. Ralhrang in Ṭhocin khua an urbet, minung 40 lenglo an kai. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng thlang lamah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl in Ṭhocin khua an urkang bet, khuasung ih hrantang minung 40 lenglo khal an kai tiin a hmun ih um pawl cun an sim. Ṭhuma khua GTC tlawng ihsi ra poktu ralhrang pawl cu mani October ni 27 zingah Cunchawng khua kiangah mipi ralkap pawl thawn an kap aw. Doawknak ah ralhrang lam an tuarnak ih Cunchawng khua an ursak. Cutiin Tayakung khua ah hmunram an nor pe vivo. Tayakung khua ah mizan zan an riak. Tuihni October ni 28 zinglam nazi 11 le minit 30 hrawng ihsin Tayakung khua in Ṭhocin khua ah an ra lut ih inn pawl an urkang. Cunchawng khua urkangtu ralhrang pawl tuizing ah Ṭhocin khua ah an lut. A rei lo, meikhu a suak cih hngal. Venglinak lam ihsin meikhu a suak thawk. Hlavak lawng in kan hei hmu ih inn ziat a kang zo ti cu kan fiah thei hrih lo. Ralhrang pawl in an urkangmi a si. Khuasung ih hrantang minung 40 lenglo khal an kai tiin khuasungmi pakhat cun a sim. Ṭhocin khua ah tuizing tiangah kah-awknak zianghman a um lo nain ralhrang pawl in an ur hrimmi a si. Kali thlanglam, Cunchawng, Tayakung le Ṭhocin khua pawl telin Kali Kankaw lamzin tluan ih um mipi pawl cu ralhrang in hmunram an nor ruangah sahimnak ruat in khua an suahsan. Kali saklam, Kali Tamu lamzin ih lut ralhrang pawl khal Kali thlanglam, Kali Kankaw lamzin ah an ra kuat ih nasa ten hmunram an nor. Ralkap kawngsil pawl cun hrilawknak an tuah hlanah mipi ralkap pawl control mi Kali Tamu lamzin le Kali Kankaw lamzin pawl hi lak ngah tengteng an tum. Mipi ralkap lam khal in theitawk in an rak kham rero lai ih nitin an kah awk ringring ruangah meithal cerek bawm an ṭul tuk tiin PDF palai cun a sim. Ralhrang vanzam bom thlaknak in October thla sungah Chinram ihsin mi pakua lenglo an thi. Chin ramkulh sungah ralkap kawngsil ih vanzam bom thlaknak in October thla sungah nauhak pawl telin mi pakua lenglo an thi zo ih mi 50 lenglo hliamtuar an um tiin Chin ralkap pawl cun an sim. October thla sung Matupi, Mindat, Kanpetlet, Hakha le Tonzang peng pawl ah nauhak pawl tlawngkainak tlawng inn pawl, department zung pawl, mipi umnak inn pawl, puai pawl hmuibat in ralkap kawngsil in vanzam thawn bom an thlak hrim ruangah nauhak pawl telin mithi an tam tuknak a si. Kanpetlet khuapi ah October ni 24 le ni 25 ah khan ni hnih pen bom an thlak ih mi pathum an thi tlunah mi 15 lenglo hliamtuar an um. Curuangah tu ahcun relnak ding bom khur pawl lai cio dingah le puai tuah nawn lo dingin thu an suah zo. Cinrui le Kanpetlet kan lak ngah hnu ihsin ralkap kawngsil in bom in thlak ciamco. Ralkap kawngsil in mipi pawl hmuibat hrim in bom an thlaknak pawl ruangah mipi nunnak inn le lo tampi a siat. Curuangah mipi himnak ding hrang khur lai cio dingin thu kan suah zo. Mipi lam khal in kan himnak ding hrang khur kan laih tengteng a ṭul, tiin CDF Kanpetlet thuphuangtu cun a sim. Matupi khuapi khal tuithla sungah vanzam thawn bom an thlak rero ruangah khuapi sung um le khua ṭhenkhat pawl ihsin mipi pawl cu an kiang naivai khua le India ram Mizoram lamah raltlan an tam sinsin thlang. Tuithla ihsi cun khuate lamah siseh, Mizoram lamah siseh, raltlan kan pung sinsin. A hleice in khuapi sung um pawl an tlan tam. Ralkap kawngsil in khuapi sung bom an thlak rero ruangah an him nawn lo ih sahimnak ruat in khuapi an suahsan. Raltlan pawl hin bomnak khal an ṭul zet. Tu hri ahcun sungkhat inn pawl ah an kom ih tikcu a rei vivo tikah cun buksak in mahte um a ṭul lai ding, tiin CDF Matupi thuphuangtu Salai Nai Zun Kim cun a sim. Mindat peng Wanmatu khua le Ṭhinchawng khua ih tlawng inn le bawra pawl cu ralkap kawngsil in raldonak jet fighter hmangin bom an thlak hrim ruangah tlawngta pathum le rualban lo nunau pakhat an thi. Hakha peng Vanha khua Suakthawn tlawng inn khal raldonak vanzam thawn bom an thlak hrim ruangah tlawngta pahnih an thi ih mi 20 lenglo hliam an tuar. Mindat, Matupi le Kanpetlet peng pawl ah tu le tu bom an thlak. Tubaite khalah Matupi an thlak. Tuisun khalah Mindat khuapi sung hmun pakhat ah an thlak. Hriamtuar mal lai an um, inn pawl khal a siat. Asinain felfai in kan fiah thei hrih lo. Mipi pawl khal nitin thinphang in kan um ringring, tiin Chinram thlanglam ih tualsungmi pakhat cun a sim. Ralhrang in tlawng inn pawl bat hrim in bom an thlak rero ruangah Mindat le Hakha peng pawl ih tlawng inn pawl cu khar hrih dingin ṭuanvo neitu lam in thu an suah zo. Ralhrang in an sun zomi ram pawl lakir sal dingin ralhmai an nor vivo ding ih an tumram an thleng thei lo asile tlunzuang raldonak nasa tukin an hmang ding. Cumi a si ruangah mipi pawl khal puai ti vek tuah in kan pungkhawm lo ding ih timtuahnak ṭha tein kan nei cia ding, tiin rallam zingzoitu pawl cun ralrinnak an pek. Tu hi cu hmunram an nor tumnak khuapi pawl ah raldonak vanzam hmangin bom an thlak hmaisa ding. Curuangah Kanpetlet, Tonzang, Mindat le Falam peng pawl hi a hleice in nan ralrin tuk a ṭul. Himi peng pawl ah an hrilawknak lem tuah tengteng an tum. Cun peng dang pathum pawl khalah hmunram nornak, ralthuampi kahnak, vanzam bom thlaknak pawl an tuah thei ih mipi pawl in khur lai cia in kan timtuah cia a ṭul, tiah CDM Captain Zin Zaw cun a sim. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lakmi kum 4 lenglo sungah mipi pawl bat hrim in vanzam bom thlaknak le ralthuampi an kahnak pawl ah Chin ramkulh ihsin mipi menmen 101 an thi zo, tiah AAPP cazin vekin theih a si. CDF Hakha in Hakha ah zanvah awih lo curfew an suah. Chin ramkulh Hakha khuapi ah CDF Hakha in thaisun October ni 29 ihsi thokin hmaikum 2026 January ni 31 tiang zan nazi 7 ihsin zinglam nazi 5 tiang zanvah awih lo night curfew an suah. An thusuahmi ahcun ralhrang in hrilawknak phuahlam in zanṭim hnuah inn sungah lut in mi an kai thei. Hakha telin Chin ramkulh hmun tinkim ah vanzam thawn minung an ṭhum bet rero ih cumi ruangah curfew suah kan si. Mipi lam khal in thinsau tein in thlunsak dingah le dan thlun lotu pawl cu na takin hrem an si ding. Kan lo kap ngah pang a si khalle ṭuanvo kan la lo ding, tiin CDF Hakha cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang cun tuah an tummi hrilawknak a nai vivo thlang vekin Chin ramkulh sungah vanzam bom thlaknak khal nasa sawn in an tuah rero thlang. Cun Tidim le Hakha khalah minung an ṭhum bet rero ih leipar lam si khalin Sizin hmunram ah hmunram an hon nor rero, tiah theih si. DKBA le ralhrang check gate an kap ih minung pariat an thi. Mon ramkulh Yi peng ih ralhrang lamṭang DKBA check gate cu Yi Bilu paralṭha pawl in an kap ih DKBA sungtel minung pali an thi, tiin PDF hotupa cun a sim. Yi peng Hninsung khua ih Tingdan kaihhruaimi DKBA check gate kan kap. DKBA sungtel mi pali an thi ih an check gate ih thleng nunau pakhat khal a thi. Mipi pawl bat hrim in kan kahmi a si lo. Rambuai laifang a si ih mipi pawl khal ralhrang kiangah kan um lo a ṭha. Operation kan neih lai thawn a ton awk ahcun kan hrial thei ve lo ih kan duh lomi tiang a thleng ṭheu. Curuangah mipi lam khal in kan fimkhur tuk a ṭul, tiah PDF hotupa cun a sim. Tamphiu Zayat Yi karlak lamzinpi um Hninsung khua Lilawn kiang ih ṭanhmun khua ralhrang check gate cu tuikum thawk February thla khalah tualsung hriamkai pawl in an kap zo ih thi le hliamtuar khal an rak um. Tuiṭum hi a vei hnihnak a si. A hlan khalah Hninsung khua kiangkap ah DKBA le tualsung hriamkai pawl an kap aw ringring ṭheu. Hninsung khua ih um DKBA pawl hi DKBA sungtel Tingdan kaihhruaimi an si tiin zingzoitu pawl cun an sim. Asinain Hninsung khuami pakhat cun Tingdan kaihhruaimi pawl hi Bubi kaihhruaimi DKBA sungtel an si lo vekin sungsimi ai DKBA khal an si lo ih Pyithu Sit sawn an si tiin media a sim thei. Tamphiu Zaziat khuami pakhat khal in an tacik benmi cu DKBA tacik asinain ngaingai ahcun Pyithu Sit hlir an si. An khuasungmi pawl in anmah tein an din ih ralhrang in ralthuam an pekmi a si. Lamzin pawl ah check gate tuah in an to ih mipi an hnaihnok ringring tiin media a sim ve. Cuvek thotho in Makui ramṭhen Sikphiu peng Tanzalung ralhrang check gate khal tualsung hriamkai pawl in an va kap ih mi pali an thih tlunah meithal zun khat le cerek pawl an long ngah tiin Pakhuku pengpi Battalion 19 ṭuanvo neitu cun a sim. October ni 27 zinglam nazi 5 le minit 30 ah khan Sikphiu peng Kuipinchawng khua le Ṭawngngelung khua karlak ih um Tanzalung ralhrang check gate kan kap. Ralhrang lam mi pali an thi ih MA3 meithal zun khat, cerek bawm pathum, cerek 110 le thilri pawl kan long ngah. Kanmah lam ihsi khal in Yinan Takulam hotu Yebo Hing Min Tu in ram le miphun hrang a nunnak a hlan ve tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. A cem tiang in ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.